Felly, mae'n debyg eich bod chi wedi clywed am sgrinio, ond beth yn union yw e? Mae prawf sgrinio yn chwilio am arwyddion cynnar o gyflwr iechyd, o ganser y colyddyn i glefyd y llygaid diabetig. Mae'r GIG yng Nghymru yn cynnig sgrinio iechyd am ddim i filoedd o bobl bob blwyddyn. Rhoddir y profion hyn mewn nifer o wahanol ffyrdd, o peledrau ex-efron, sgrinio serfigol a elwir hefyd yn brofion ceg y groth, sganiau uwchsain, i ffotograffau a dynwyd o gefn y llygaid ar gyfer pobl a diabetes. Gall hyd yn oed babanod newydd anedig gael prawf gwaed syml drwy bigiad sydyn yn y sawdl a allwirio am nifer o gyflyrau prin ond difrifol. Mae sgrinio fel rhoi grŵp mawr o bobl drwy ogr. Mae'r rhan fwyaf o bobl yn pasio drwodd yn syth, ond mae nifer fach yn cael ei dal. Mae rhai sy'n cael ei dal yn cael gwybod bod ganddyn nhw fwy o siawns o gael cyflwr maen nhw wedi ei sgrinio amdano. Os chi yw hyn, byddwch yn cael cynnig profion, cyngor a chymorth pellach. Po gynharaf y bydd cyflwr yn cael ei ddarganfod a'i drin, y gorau yw eich siawns o aros yn iach. Nid yw sgrinio yn 100% cywir. Weithiau gall problemau cael ei methu, ac ar adegau eraill dywedir wrth bobl eu bod nhw'n wynebu risg uwch pan nad ydynt. Ond gall ein helpu i aros yn iach a gwneud penderfyniadau gwybodus am ein iechyd. Os ydych chi'n byw yng Nghymru ac wedi cofrestru gyda meddyg, cewch wahoddiad i gael sgrinio yn awtomatig. Cofiwch, ar gyfer pobl sy'n teimlo'n dda y mae sgrinio. Os oes gennych chi unrhyw symptomau, neu os ydych chi'n poeni am rhywbeth, peidiwch ag aros i gael eich sgrinio. Gwnewch apwyntiad gyda'ch meddyg. Gallai cymryd rhan mewn sgrinio fod y dewis gorau awnewch. Cewch y wybodaeth sydd ei hangen arnoch chi. Ewch i wefan iechyd cyhoeddus Cymru.